wngkha. Khulumkha, net bo kisa hamthaya, tini ang ani office bai onek hakchaljak, onek hakchalo phaijak, tini kokti sal ba. O kokti salo ang onek hakchalo phaijak, hai phano norok bai tini kwrwngna hwnwi ang ma phaikha. Onek no kok tongmani bagwi yang yang maya hwnkhe Tiprasa rokni kokno twino jotono to sympathetic naio, mane uko nani naita, a kokno twi ang phaikha. Actually ang ani je samung khai tongo a jaga ang ani jaga o ang thik thano khlai tongo, kemni ya, kemni mai khlaini, mai no bo segwi chanani thangya, and kebo ani kunu bo kwrwi, je tabuk kok kasui tongmani. Tripura hasteo khoroknwi chubachu khlai tongo, hamya chaya jaga thangwi borok ganao bachao, samo bachao, lukuni hamjakma mano, tei chwng jotono borokno habo hamjago, appreciate khlai. Nothing, bono, borokno Dongor TV editor in chief, editor in chief ang Jacob Debbarma, ani phasingtwi borokno tei kuno ingit bo kwrwi, kuno bo kwrwi. Actually Dongor TV o, o case no twiwi kok sajak bo kwrwi, thaisa bo kok sajak kwrwi, je ani mungwi propaganda, je kok hamya tatal phirok twi phiyogwi tongnai, tatal kok sai phiri tongnai, borokni samung omo puilaya, omo puilaya Tripura hasteo omo se kwbang wng thangjak. Actually omo hai rok adat se wng thangkha, loi se wng thangkha hai se. Tiprasani bagwi illegal immigrants, Bangladeshi rokni bagwi chirikhogwi kok sadi. Tripura hasteo to kok sanani kwrwi. Tini amo hai, amo hai organization ni mung nana muchungya. Always no jephru bui nangma jora hwnkha khe Jacob Debbarma ni ukulogo bahai khe ang nangwi man hwnwi swkang bagrong barwi baharwi phaio. Okay, mwtai rok naisik tongo sakao, horo swngnai waisa, salo swngnai waisa naisigwi tongo nongno bo, nongno dialogue no. And ani complain hwnkha hwnkhe ani je Jacob Debbarma official o norok video nukmani. Omo Dongor TV o ya, tini ang phiyaba Dongor TV ni official page o phainani nangkha. Je ani main kok samani hwnkha hwnkhe content creator rokno se. Content creator rokno se ang ma sao, koyekjona content creator ang sana thangkha hwnkhe tini, omo hai borok aswk khuk aglai sai khio, borokni bwskango Tiprasa rok je baksa niji Tiprasa dophani bagwi thwi rwkha, hokang bai choba khlai langma chokha, takhuk bukhuk kwmakha, nukhung kwmakha, sacrifice khaikha, bihik bwsa takhuk bukhuk khibi sacrifice khaikha, borokni nojoro aswk khe chikon khe kok sai khio, aro sa ani chajakya, ama ang gosio, ang aro tini bo ang chajakya, aro bo chajakya. Oro je Pohor hwnjaknai tei Bishal hwnjaknai no twi ani kok thaisa kwrwi, comment tabuksa jora twi comment kaisa phano khlaiya kho, kaisa phano saya kho ang. Pohor hwnjaknai hwnnaino bo ang saya kho, tei je Bishal hwnjaknaino bo ang borokno ang thaisa phano kok saya kho. Even omono twiwi jodi sama tongkha hwnkhe proof tubudi phunukdi je sanairok. Tini khoroksa borok bo bai maybe before 5 years rok swkango ang friend, but close friend ya, John hwnwi mung, takhuk John and Dinesh. Borokno bo ang hamya sana thangya, John ni, Dinesh ni to ang bono sana thangya, boni bo saka trust ni account kaisa khuluknani, amo bini suggestion no ang amono phunukha, amo ang nabo hwnna thangya. Borokni, borok bo khlai phaimani ba Bangalore Tiprasa hwnwi ani chini mokol baithango no borok samung khlai phai tongo. Even Dinesh no ang kok sana muchungo. Dinesh, nwng ano kaisa kok swngkha, nini video ano bui clip rohorkha, ang naiya do, ano rohorkha, ani teams rok rohorkha, nono omo hai omo hai khe bo kok swngo hwnwi. Nwng sao donation rwmani no 5 lakh ni transaction ni bisi hwnkha hwnkhe, 5 lakh ni transaction rwmani bisi hwnkha hwnkhe tax ma rwo, tam tamo matters tongo hwnwi sao. Swkang puila khwnadi, je donation phaimani, donation ni kuno hisab kwrwi, bo koti yale arbo kharbo phano khlai mano, amo hai sai mano. Because nini professional bai ani professional alada. Tripura hasteni lukurok jotono sai mano na, ang tamo sacrifice khaikha ani dophani bagwi. Ang tamo, ama ang tabuk ang saya. Ang ani Tiprasa dophani bagwi ang tamo sacrifice khaikha. A kokno ang tini sana thangya. Hwnkhe je John samani je donation rwmani ang tamoni sakha ba, donation rwmani kok ani matter wngkha. Ang swkang Sanjana Debbarmani nukni borok ano kwrwngo, ang lukuni bwskango chubachu sankha ang. But borokni nokni account number and QR code bai kemni aro add khaijakya. Mankha yagulo tabuk je Pohor hwnjaknai song, Pohor hwnjaknai, Bishal le ang saimanya. Pohor hwnjaknai song borok samung nangkha, borok chubakha, ang appreciate khlaio. Borokno, borok omo hai khe dophani bagwi ganao bachai chubachu khlai, borok puila Mumbai o twlangkha. Yagulo kiphilwi phaikha. Borok kiphilwi phaikha Mumbai o chubachu khaima rang puisa kwrwi wngwi kiphilwi ma phaio hwnwi. A jorao bong nukhungni borokni hoiteno ano saoka, chini Sanjanani bagwi chubachu sanma jaga bui baksa tatal khlaiwi QR code rwlaiwi, account number rwlaiwi tatal khlaiwi rang piri chalai tonglaikha. Mao manjakha amoni video swnamjak bo tongo. Jodi ang tatal kok sama tongkha khe Dongor fan club o Facebook o thang naidi, Jacob Debbarma official o thangwi naidi, even Dongor TV o bo naidi. Ang tatal sama de tong? Ang tini tatal sama de tong? Ani bagwi je tini camping hamya wngwi chalok tongnai amo Pohor bai Bishal ni borok bo ya, o John bai, John Debbarma bai Bangalore ni Dinesh Debbarma ni borok bo ya. I know. I know borok sabo. Borokni Facebook page thangwi nai naikha hwnkhe borok sabni against. Borok always no Tiprasa ni bagwi against o kok sephainai agi bo. Jepho ang Tiprasa ni bagwi wow wow chirkhoi kok sai tongnai kiriya wngwi. Norok sai de man last 3 month o ang tamo action najakha Tripura haste o. Ang tangwi chup buyano rutukha. Dongor TV ni Jacob biyang thangkha hwnwi norok ani prime time program nukya, tangwi nukya norok sai de man. Special karon tongo. Ang ba dophano hamjaknai, dophani bagwi kok sanai ba. Government no swngnai. Jesano phano kiriya wngwi ang kok sanai. Wngkha ta. Kaisa ya. Kaisa ya kwbangma no. Amo tabuk bo choliwi tongkho. Real kok saka hwnkha hwnkhe jotono shocking nangjaknai, hai phano jora tongo real kok sanani bagwi. Always no sympathy ni bagwi ang Facebook o phai kabwi sapai gala, "Ano omo hai khe case rwkha, ano omo hai khe rwkha, omo hai khe ang," hwnwi. Ang sapai glak. Because amo hai sapaiwi kuno phano manya. Tini ang dukho nango ani Tiprasa rok. Pogwi thangkha Jacob no. Kunu wngya, je hamjaknai rok hamjaknai tongo, jar jar no ang kemno hamya bo saya ko. Hamya sama gana khe norok phunuk di, tini norok aswk khe hamya kok salai tonglaio. Sanjana ni nukhungni borok no ang borok koi hor kha, omo hai omo hai sak hamya wngwi tongkha, kisa chubachu sanwi rwga di hinwi. Ang chubachu sanwi bo rwnani yokya, yagulo norok bai hamya hwnjakna bo yokya hai da. Kunu wngya, amo ang loi si. Chwng hai media person borok hamya no besir bak hwnjaknai. Phang phang khe tabuk jora twi Tripura haste o, tabuk jora twi ang age omoni se swkang kok sana thangya. Last 8 years, last 8 years romwi Tiprasa ni bagwi phang phang kok sai tongnai sabo norokni bagwi? Ang neutral no, buyano mung rwkha. Jodi mung rwnai tongkha hwnkha khe jachai khainai di, Jacob Debbarma ni sthiti tamo, position tamo tini. Norok manwi thangnai norok thani. But ang kabwi sapaiya Facebook o. Ang normal borok ya. Ani se kwbang kukni media person tongo Tripura haste o. Senior wngwi mano, media house kotor chalok mano. Borok ni sai ani knowledge tongo, ang sak sak kotor gosi maya. Borok ni sai satga tin twi nwngjak, all over India gurijak, joto kona kona besra thang gurijak. Ang sai mano. Tini ani ukologo nangnani surungo. Ang mung khuna muchungya. Abagwi bar bar omo hai khe walai saklai kok salai bo kunu kok chuklaiya. But ang Mwnai Pohor, Mwnai Pohor, ang specially Mwnai Pohor ni to ang kwbangma hinya phano waini waitham waibrwi to boni samung rok nukha, so ang belai appreciate khlaio. Tei khoroksa bini logini no hwnkhe bo to kwtal rok phaikha na, o ya, o lama romani ang belai kheno chajago, a lama romani bagwi bono omo hai khe Tiprasa ni bagwi hamjagwi bwskang bachai phaimani bagwi. Tabuk puila je kok tamsi samani a kok se khna. Je koyekjona page chaluk tongnai borokno se ang sao. Erom khe kok saka norok Tipra dopha ni bagwi thwi rwnai, alongo chopjaknai borokni nojoro khe nokni kunu kwrwi kha. Tamni bagwi ego tomungno norok kebni thani chubachu san kana. Suppose TTADC government ni thani bubagra ba TTADC ni neta rokni thani chubachu san kana, project san kana manliya norok. Ang TTADC government no ang support khai samani ya. Bubagrano to ang hamjago. Are ani bubagra tangwi hamjaknai ba ang open sanai ta. Norok ano hamya phano tongdi. Godi media phano hwn tongdi. Ang bubagrano hamjago. Hari chini sinimung, chini laibuma, bo bai twi si sinijak tongo, ang bono tangwi sanai ba, amoni pore bini political career, bini rajniti tamo ang sanani thangya. Ang amoni pore bo bini political career amo, but ang bubagrano hamjago. I love you so much, bubagra. I love so much, bubagra. Tam bagwi ba, norok aro yang thangkha hwnkhe bo godi media hinwi hinsinai. Tam khe godi media nukha? Tam khe godi media norokni twiwi TTADC o job scam wngo hwnwi hinkha, lukurok saka. Amoni twi ba omo kubui da ereng cherkha omo hai wngkha hinwi norok sai mankha na ble? Ani video o to viral wngkha, millions of views, millions of views Instagram and Facebook pogwi thangkha. A Jacob no bwlasa ang godi media wngkha. Tini norokni jala bai BJP program khai ringhorwi kok tong rohorwi coverage khaina thangkha bo BJP ni rang chakha, Tipra Motha ringhor khe bo Tipra Motha ni rang chakha, Congress ringhorwi Congress ni koktwma phunuk kha khe bo Congress ni rang chakha, CPM rohorwi ringkha khe bo CPM ni rang chakha. Norok se swkang norokni mindset, mindset no norok wansukdi hamya sana swkang. Norokni mindset no change khaigra di puila ano hamya no swkang. Ang sacrifice khaima hai. Ang aswk kok kotor sana thangya. Jora ang phuru ang sao no. Nugano norok. Video ni bisingtwi ni jotono no. Jotono ni ringwi phunugano. Pura media house no invitation rwui phunugano. Tiprasa ni media house no invitation rwui. Tini norok omo hai khe sao hai da? Jotono ang to oro saya, saya ble je khoroksa, khoroknwi, khoroktham, khub jor 20-25 jon ang no content creator, borokno sao ang. A mwnai pohor tai a Bishal ni kokno tang saya, mungda khuka ba? Mungda khuka, khuya na bwla na? Hwnkhe khuya hwnkhe norok bahai khe ani bagwi hamya kok piri tongsa. Bahai kok piri tong? Tini joto mwnwi nai no, because Tripura haste o ang always no sawi phaio tini communal hwnjaknai. Ang khe kisa bwthwio tongma ba kokno sanai. Tripura haste o always no muya chanai tei dal chanai ni bisingo no competition cholio hwnwi ang sao. Bar bar sai phaio, tini bo sao, live o no sai tongo. Muya chanai dal chanai ni bisingo competition choli tongo. Phiya ba a jaga nobar bai duljak tongo. Muya chanai rokno support khaya. Muya chanai rokno support khaya. Chwng bui hai, bui hai bo jaga thangwi sogwi nai, sogwi ya amo sai manya. Chwng 13 lakhs, 14 lakhs, 15 lakhs tabuk census report ongkhorno dola, census report to chengwi tongkha bwle na. Amoni pore chini population family rok chwng bwswk nai, tophano wngnai bui mwnwi nai. Ano kaham bo sanai tongnai, hamya bo sanai tongnai, amono bagwi ang aswk wngya. आदत हो चुका हूँ मैं, पत्थर का दिल बन चुका हूँ। Tiprasa की आदत को पता है, mindset क्या है, bahai khe buini ukulogo sawi man, je dophani bagwi thwi rwlangnai, dophani bagwi kwbang kukno samung khainai, borokno nojoro khe kunu liya. Tei buino khe tamo khlai khe norok sai tongkha. Koyekjon no samo recently no kwbang kukno borokni change wngjak. Amorokno bo totra romwi no chopo sori bwskango kario no a samung ang no khlai no. Buile khlai mangla khaisi. Bui hingke khikrogwi yorna mano. Khikrogwi yorlaina mano. Aswkno. Tini ang official page o kokno sao. Haikhe yorlaina sing mano do. Kwbang kukno kok salainai. But Tripura ni, Tripura o Tiprasa rok choba khlai manthai sokthai manani bwswk tuk practically kok simi saima laina nai. Ang aswk kok sana thangya, o mwnai pohor no bo ang kuno sama kwrwi, o Bishal hwnjaknai no bo kuno sama kwrwi, norok onatho no ani mung ta rwdi, abo se ang o kok sapaio. Ang sapai phano tongma khumo tini ba kok tisal ba Sunday ni ba jotono jora free mankha na. Uram uram omo hai wnglaio Tripura haste o. Kwbang kukno video khlai laijak. Ang kaibwswk video norokni bwskango tubukha. Amono twi khe ang Sanjana Debbarma no luku chubachu khlaimani rang kiphilwi rwdi hwnwi video khlai phaikha. Hai khe ba bongni thani no tonwi rwdi hwnwi ton phaikha. Nangkukha. Bo sai khe bo Sanjani buma bupha bai ang kok da sama da tong thaise phano norok inquiry khai naila na pohor bai o Bishal hwnjaknai bai ang kok sama de tong kok phone khai swngnaila na Dinesh bai Bangalore ni Dinesh bai ang kok sama da tong Dinesh no phone khai swngnaila na John bai ang kok sama de tong borokno swngnaila amo norok se ego amo eknani kam norok nino. चार दिन का चांदनी, बाकी दिन अंधेरा अंधेरा। A jaga no bui baksa, a talni pohor manphlono bagrum bar phaio. Jemon watwi phaikha hwnkha hwnkhe yongla gabeng pungma hai khe bagrum bar phaio. Ang le kunu mungsa ukumani kwrwi, kunu kwrwi. Bui kwbang kok sanaino, sai da tong, saya da tong, norokni, norok je naimani norok khlai di, ani samung ang khlai tongo. Kebono kunu samo bo kwrwi, kunu bo kwrwi ang. Norok hamya sanai simi se mano. Keboni supporter da wng, wngya, tamo wngnai, wngya, amo norokni thani. Amo jar jar fundamental rights, nini rights, nwng bo party khainai khaiya norok khaidi, chini samung chwng khai tongo, mane ani samung ang khlai tongo. Ani je jaga ang chahida mankha, ang je jaga samung khainani muchungkha, ang omono no khlai tongo. Ang kebono hamya saya. Nwng bui bai sai da tong, saya da tong. Jodi Jacob Debbarma Dongor TV norokni Tiprasani bagwi Godi Media wngkha, gang gang Godi Media hwnwi norok mung rwkha, hwnkhe amo Tiprasani khorangno mwthakma se kwlai kha hai se. Inquiry khainai di, pass, last 8 year inquiry khlainai di. Ang kok kotor kok sana thangya. Ang tini bo Tiprasa, khwna bo Tiprasa, paithak bo Tiprasa, thinang bo. Je hani khenta chumya sak, chukha saya, saka sogya sa poito. Ayang thangwi poito ang Tiprasa hai se. Ayang thangwi bo ang Tiprasa. Norok le yang yang manya hwnkha khe, pohor phaphaiwi Facebook o kok sapai kap phaimani no du dului ani mungwi tangwi hamya pirba. Omo kisa sa sala khapangni takhuk tai bukhuk song ano sa sa. Pohorni dukho tongkha, bo khlaiano khlai hwnjak, aboi bo kabwi sapaikha. Amo bini personal matter, a jaga le norok ano tangwi du dului laiba. Ang content creator rokno sang sao. Tiprasani bagwi langma rwlangnai tongo, thwi rwlangnai tongo, laibuma tongo. Khoroksa kahai khe saka po, Tiprasa o tai kebo kwrwi, amo pohor bo sariya, Bishal bo sariya, a content creator no sapaio. Tiprasa o tai kebo kwrwi po, neta hwnjaknai bo bo hai tai kwrwi po, Tiprasa bosongo po tam khe mankha sa, tam khe wngkha sa, Tiprasani bagwi koijon guli chai khaklap chai thwikha norok sai de man. Pohor appreciate khai di, bo dophani bagwi samung khai tongo, bo chubai tongo, bo haino India o example, tabo Assam flood upper Assam Sivasagar, Sibsagar wngma jaga kwbang kheno phai samung tang phaijak. O Hussein Mansur bo phai oro chubai klangjak. Physics Wallah sir bo oro phai chubai tong phaijak. Bo to sak sak no accept khaya, "I am the number one hero in India" hinwi. Amo pohor bo saya. Amo Bishal bo saya. O content creator rok sao. Ang borok no se sao. Ang borok no se sao. Ang aro pohor bai Bishal no ang saya. Gamo norokni thought ebre kisa dimag crack tong. Amono kisa maintain khaidi. Tini kok tisalo onek jorani yakung norok bai Facebook o phai salainani mankha. Present condition no twiwi norok choba khlai khe norok ring khe chwng norokni khorangno tisa da tongba. Ha? Astobol hindi je kono jaga chwngba ring khe thangwi sogwi bla. Ang sogwi phano ang borok thangwi sogwi bla. O Champanagar o Tiprasa petrol pump sekjakmani jaga. Tamo a norok nukbai khena a jagani gothona tamo saide man? Tiprasani jagani bumung se, jagano se Kokborok kok saya bosong segwi nai khika. Amo bo rang 1 lakh taka nai paidi, nwng ak chupchap tong sidi o jagano yakar di hinwi sanai bo nijini Tiprasano. Amo bo government official, government ni chakri khai tongnai se khoroksa employee si. A Champanagar ni petrol pump sekjak tini o. Omo swk bo tongo Tiprasa rok. Ei, a khorang rok no. Alangka borok omo hai khe khorang tisa glak. Ang norokni kwkwi, nokni dara, nokni mwnai. Ang wngwi tisao. Ge, tobo khe pohor ni jaga bo, pohor jaga bo thik no tongo. Borokni borok samung khai tongo, amo appreciate se khai di. Content creator rok, norok views mannani bagwi alangka no nangmuya ta khlai lai di. Bono bono hamya salai. Keboni image down khaina ta thang di. Ge tabuk ang o kokno Dongor TV o bo sapaiya, ani personal YouTube channel o ang phai sapaio, Jacob Debbarma Official o, a jagano je John bo ano saka, amoni tax ni matter tongo, donation o keno kuno tax kwrwi, jephuru tax ni hoite nini account boroni rang aswk phai hingkha khe crowd funding khlaikha ani bwsajwk hamyani hinwi reply rwkhe nango. Sadi mankha clear John, amono saimandi. And trust ni, trust o rang hamani, amo yearly audit wngo, saidi man, do you know? Amono saimani John, takhuk, norok bo samung khlaimani, kaham no thik no, but ang kebono hamya sana thangya, John bo ani friend no, Dinesh bo ani friend no, And Pohor song baithang sak baithang ma malaiya kho, borokno ang saimanya ang bo jaga kwlai tongkha, borokno ang wainwi waitham nukha, borokni samungno belai no appreciate khlaijaknai, borokni je samung tang tongmani. Ang je kok samani hwnkha hwnkhe, okono se sao, content creator koyekjon ano se sao. Jotono jar jar opinion rwui mano, joto wngo, amo hai wngo. Hwnkhe tei kunuya. Tabuk je oro comment rwnai tamni saka Orup Debbarma. Ang nini comment no poreno Orup, puila Mami Hangar owner no hamya hinka, Bubagrano sudui hinka, Tripura ni actor actress no bo hamya hinka, tabuk khe Da Pohor song no hamya hinka, plus Sanjana ni buma bupha khoboi buma bupha no porjonto khobjak tabuk, last o Sir Jacob ni kwpalo se choksu. Yes, kubui kok Orup, nwng every 100% right saka. Ang nini o point no nangjakha, a kokno nang sana nai tongmani, but nwng khoroksa follow khainai. Ang Hangar Mami Hangar ni kokno tang sana thangya, Mami Hangar o thangya kho, but ani friend circle rok boni hotel o thangkha, chamung chakha, chuba chamung chakha boni hotel ni mamui belai kothok hwnwi hino. Next time ang jodi ayang Monu rogo thangkha hwnkhe, so ang visit khlainai Mami Hangar o bo. Actually bini bo ang koyekta viral nukha. O je Monosuri no khe chuba o, Tiprasa no khe chubaya hwnwi bwswng kha. Tripura hasteni content ya je short movie khainai actor actress rok no bo haino salai kha. O Facebook page chaloknai rok, borok ni tei kunu walai rwnani, mosla swgwi walai rwnani, bobai, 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 bobai no walai rwnani, borok ni samung omo no khlai kha. O Sanjana no twiwi last 1 month jora, last 1 month twi borok aswk no omono chakini thok lai kha, last page wngkha khe hani kwpalo no khorogo kari rwkha. O jaga o ano je hamya hwnai rok, agi je hamya hwnai rok, ang dophani kok sao hwnwi, Tiprasani bagwi kok sao hwnwi, Tiprasani manthai soktai kok sao hwnwi je samani, amono twi samani rok je chaje wngnai rok, borokni amo personal profit si do, amo haino. Ang ani uporo ang thaijing puila phuru chengma swng saka, last 3 months romwi ani thani o onek no pressure wngkha. Ang onek no cheklek jakha, khlai jakha, dera jakha, bohok o chaku, khakla bo chaku suljakma bai baksa, tini bo hamwi maya kho ang, ani bwkha o chaku suljak kho, a chaku no ang kari manya kho. Ang saisung no kebni help naya, neta pheta kebni ang help naya, saisung no chaku no ang twrwk twrwk khe kari tongo. A kubui kok bo kok no do, takhuk tei bukhuk song. Last 3 month jora tei ani sago tamo tamo kwlai kha. Ani bukhuk no muthupnani bagwi. Amo no ang ulo sao no. Oro wngkha. A kok rok no ang last final o with proof bai nong bagwi sanai ang. Proof bai sapainai. Omo se kwlaijak ang kisa rodi chajak si. Mind fresh khainai hwnwi belai no tension wngkha hwnwi, o Shillong rok ang beraina thangkha family trip. Tension wng suka. Hari biyang ni thangnai ba? Bui yang yang thangkhe rang puisa basio. Amo hai khe khlai rwkha. Amo bo dopha hamjaknai, dopha hamjaknai leaders hwnjaknai rokno khlaio. Dopha hamjakgo borok. Sali a kokno tini, sorry, joto ya, koyekjon ani kok se. Hwnkhe tai onek no tongo, tamoni sanai, khitini swtwi kebeng hwnai rok bo tongo, amo hai khlai no ang onek no mankha. Amo hai same no kaisa khoroksa, Kawasaki Kalia hwnwi kabui nuk phaikha. Boni kok no bo nugwi ang dukhu nangkha, Kawasaki Kalia hwnwi bo agi vlog kha khaio. Bo bo ano agi dara dara hwnwi call khaio ro agi rogo, 2 bosor swkang rogo. Hwnkhe boni video nukha, nugwi ang dukhu nangkha. O mwnai ba same ang hai problem o kwchai thangkha ble. But bini amo khe chikon mikon, ang khe belai kotor o kwchai thangkha ta, onek kotor o. Aswk si, bisi amoni kom besi abagwi ang kisa rodi wngmani bagwi norok bai saya hwnphano tini ang ma sapaikha. Bui bo YouTube o thangwi sakha khe bui baksa YouTube o naio, baksa Facebook o naio, hwnkhe ang choose khaikha tini Facebook tini phai tini no naiya hwnwi norok omo joto platform no nugwi manai. Tobkhe ang mwnai Pohor tai Bishal no tang siniya do. Omo kubui kok ang tini sai tongo, Bishal no ang siniya. But Pohor no ang wainwi waitham nukha, boni samung rok no ang belai no hamjago, bono ang appreciate khlaio Pohor no to. Hwnkhe je content creator rok no sao, norok walaijaknai samung ta khaidi, Tiprasa ni bagwi onek lama rwnai rwkha, thwi rwnai rwkha, alongo chopjakha, 3 bosor, 5 bosor, borokni bo mehetopurno tongo. Sudu Tiprasa ni bagwi yakhrai, yakhri, Pohor bai Bishal simi hinwi ta sadi. Ya jaga dukhu nango je dophani sacrifice khainai rok. Borok bo chini bagwi chubachu khai tongo, Tiprasa ni bagwi chubachu khai tongo, Tiprasa no hamjaknai hinwi norok kudi sadi. Amo khwna tongo. Ga a jaga kebo kebengya. Even norok tabuk paithago omo hai kok sanai, jodi sino norok ang Sanjana ni buma bai kok samani tongkha hwnkhe norok Sapai di, ang Sanjana buma bai da kok sana, boni bupha bai da. Bupha no ringwi chubachu rwphai phuru chwng koktwma thumna thangkha, ang bo thangkha, bono kaisa netani phaisingtwi chubachu amount kaham no rohorjakha, a jorao ang tongo chuba thini, amo bo chubao hwnwi lukuni bwskango ang nong bwskango twi phunuk phaio. But ang mung saliya joto jaga. Hingkhe tei kaisa jodi sympathy amorok onek onek jora chaya, be mature, belai no kodi. Tei kaisa Saliksa Debbarma, nwng bo belai no sak sak kotor gosio, pahar kotor gosiya kho. Ang kotor gosimani kok boya, ang chikon gosimani kok boya, ang average borok se, average. Tiprasa wngwi ang average borok do. Ang tini live o norokni kok bo kokha, ang kunu gosiya. Ang buini sei chikon bo gosiya, buini sei kwplai bo gosiya, kunu bo gosiya. Ang ani birman kok ni ang average, ang middle ni borok si. Middle ni borok, ang middle class ni borok. Abo ang sanan thana nangya. Ang tamo khaika, khaya, ang tamo boma hai samung khlaika, bumtwi khlaika, amo o Dongo TV o starting ni simi rutugwi naikha hwnkhe saimanai, sabo Jacob Debbarma, amo ang sak sak sana nangya. Ang oro sana bo phaiya. Ang tabo oro tini main kok sapaimani hwnkhe haise je Pohor bai Bishal borokno chubana thanglaikha, crowd funding o borok involve wngkha, borokno chubana thanglaikha, chubaio phaikha, Mumbai ni hamyano twi phaikha Tripura hasteo lukurokno rang kiphilwi sanlaikha, a kokno tang sabo saya. A kokno ang sabo saya. Ang content creator rokni kok se sao, o kok saka. Puila jodi Bangalore o twlangyawi Mumbai o se twlangna hwnkhe rang save wngkhumu. Lukuni rang chini Tiprasa bui hai kuti kuti manya. Khub jorwi mankhe 10-15 lakh rang mano. O kokno sao. Puilano jachai khai nai thanglaina nango. Puilano jachai khai nai thanglaina nango. Rogi aswk hamya, omo hai omo swk, omo hai hwnwi nai thanglaina nango. O suggestion se rwo. Ki suggestion rwnani ki oporad? Kok sanani ki oporad? Ha? Bui kabui sapai khe hwnkhe amono proof. Ang khe saimanliya. Ha? Ang khe saimanliya. Sabo Tripura hasteo Sanjana puila chubasa, nwng da chuba, nwng bwswk chuba kha Sanjana no, ang le chuba khe bwkha kuar bai screenshot bai phunugwi mano. Tripura o puila case ani ron sok paio. Ang no lukuni bwskango tubuo. Muitu ta pok di. Ta pok di. Bui kaisa kainwi se case rom khna. Ang hajar hajar case romjak omo hai. Je luku chubamani borokni account habo borok chubachu hamwi phaio. Recently, Birat da Bir Debbarma chwrai bwsa 5 bosorni bohok twi khi phainaini. O swkango, oko Silchoro twlangnaini bo, khakla bo phainaini bo. Teibo se phaiko, bodolo bodol. O miya bo chwrai khakla bo twi pungjak, hapani o phunukno poito rang kwrwi. Amo bo chwngno, omo hai khe chwngno lukuni bwskango tubu. Hwnkhe chwngno bo ta pok di hai si. Chwngno bo ta pok di. Buini simi bihik bwsa kwrwiya. Ani bo bihik bwsa tongo. Ani bo family tongo. Aswk kokno sujak sanmano nwng nasil ka hwnkhe nwng jes bono comment rwnai no. Amo sai kwrwi hai diba? Mwnwi di. Tini friend, friend mane every bwkha khulugwi kok sadi. Mwnwi di. Buini simi bwsa bwtwi kwrwiya. Jotoni bwsa bwtwi tongo. O chini koktwma thumnai rok bo phungni simi thangka hwnkhe khe sapung nogo phaio, bongni bo bihik bwsa tongo. Jotoni jar jar jaga o. Tamo hwnkhe kebono hwnkhe talka o, kebono khe yakhe tola ta khlai di. O content creator rok si. Content creator. To, amo saliya. Actually, ani kok hwnkha khe to bui kisa nabo nangjak na, khap, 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 khap warjak na. Kunu khaithai kwrwi. Banawati he aisa hai. Main kya karu? Waisa waisa khe mwnwi ma sanai, waisa waisa jolwi ma sanai, waisa waisa khe ma kapnai hai si. Hai khe, abo khe no overall, chwng Tiprasa rok thangsa ma tonglainai. Tiprasa o onek problem tongo. Tini bwkha khuluk sana muchungo. O swkango sabjani bosong twilai se, title twilai se, hamya, hamya, hamya salai tonglai kha. Nwng tamo sachinai salam no? Ha? Chwng khe Tiprasa rok hwnkha khe Kokborok kok sai sawi sudi se Tiprasa wng manlai liya. Bui khe Sorkar, Deb, Debnath, hwnkhe tam Saha, Irai Sirai joto. Joto. Borok khe miliwi kaisa risum hai. Chwng khe wnglai se manlai liya. Oro oro walai lainai kho. Nwng YouTube khuluk nai di. Tabuk walaijak no manlai unai amono twi, hwnkhe nwng tamo sanai ba? Ano je hamya sanai rok, amo norok ano hamjagwi se sao ang sai mano. Ano hamjagwi sai mano. Ano kunu ya ang amono twiya, but hamya ta sadi. Omo hai. Je jaga platform saka, a jaga sapai di. Hwnkhe alada organization no add ta khai di, tag ta khai di. Ang tam manai ba? Pohor ni samung no ang segwi nai manai? Na Pohor ani samung no segwi nai manai? Boni bumung bo Pohor no, ani bumung bo ang Jacob no. Ken ke wnglai maya. Hwnkhe ang tini oro bar bar Pohor ni bumung ma nakha. Norok uko samani bai. Aboni bar bar ma nakha. Go John ni bo bumung phaikha, takhuk John ni. Chwng to kami gana se nanglaijak. Dinesh bo chwng jotono kami gana no. Ba tonglaimani alada alada wnglaikha. Hwnkhe abagwi kok ma salaikha. Jar jar je khlainani khlai. Tripura hasteo kwbang kukno NGO khuluk laikha. NGO khulugwi chubachu khlai laikha, bodol kak laikha, kha methep laikha, amo wngnai no. Muni sugoto, jogoto, jotono wngnai no. Yasi kongba soman ya, amo kokno soman bo wng manya. Nga buini jagao hamya bo ta sadi. Buini jagao hamya bo ta sadi. Bui je hamya sanai rok sai tongthu, norok jesukno sai tongdi, kuno sanai kwrwi tabuk je Ranjit hinwi phaio kha do, bo saimanya bo boni bihik bai, omono bo bini screenshot naragwi boni photo se direct se prime time o se ma tang sinai omono ang tabuk. Ebra prime time o Ranjit Debbarma no prime time o boni bihik bwsa. Bo tam saka Pohor hwnkhe Hero po Dongor TV hwnkhe swila hai si. Nwng ano swi hai nukha ta. Nwng swi hai nukha ta nwng ano. Bahai khe swi hai nukha sa. Ha? Hey, Ranjit, nwng bahai khe swi hai nukha. Nwng biyang ni. Nini maikhlai ni chajak. Pohor ni thani ang rang khosra nakha, Pohor bai kok da saka ang tabuk suk jora tei. Ha? Tabuk koi kok sana thangkha Pohor. O dopha chubachu khaimani. Bo dino phai bo dopha chubanani bagwi buphuru samung khlai. Khlai tongo, ang appreciate khlaio. Ei norok hai borokno hamya khlaio, khoroksa borokno hamya sanani khoroksano. Are ang ba clarification se rwphai ble, aro tai tamo sapai ba? Oro tai tamo sapai ba? Oro kebo kunu kok sana kwrwi ble? Nang oro oko bai. Norok bono nokha saka tonna muchungkhe norokni bwkhao tondi, norok ano tam nungna tong nugwi tongdi. Amo hai le nini saichung bai does not matter ya. Back date thangwi naidi. Kha khai nwng o swkango pepla ma hai wngna, kaijak drop phano bihik bwsarok tongna, haiphano nwng o swkango pepla ma hai borok si. Aboni norok hai phaltu borok kwbang kukno tongo. Ebre phaltu norok hai borok kwbang kukno tongo, tai kunu ya. Lachidi. Tini nini mwkhang, o nini profile photo o je kwbakjak tongmani, o mwkhang bai no phai nai. Prime time o se malai tini. Buji kha da? Omoni jobab ang bo nai o hai se. O Pohor sudi se ma rwnai omoni jobab. Yagulo khe last page o hwnkha khe ang Pohor ni ros thangana. Ano bui bai ta sudi. Ani organization, ani mungno hamya khlaimani. A last page o hwnkhe Pohor ni ros thangnai. Jodi norok omo hai bar bar saka hwnkhe. Ang oro boni bagwi ang hamya da sajak tongma. Norok jodi omo hai sai tongkha khe borok chugili rwi no norok sari tono hai se ble. Maisa mani giyan da tong, ang khe swi hai po. Sabo sakang sal tal nukha ba? Aswk kok no kok sana thangya, ang kotor gosina phaina thangya, ang senior, ang okra, ang bini sai agini dophani samung khai phai hwnwi ang oro porichoi rina phaiya. Norok hai borok rok hamya samani bagwi se. Hai khe bo nwng o Bangladeshi rokni dalal wngna, Bangladeshi rokni dalal nwng. Aboni norok omo hai kok sai tongo je omo hai kok sanai rok Bangladeshi ni dalal. Totally Bangladeshi ni dalal hai si. Ekta illegal immigrants ni bagwi kok sarai ya, ekta Tiprasa dophani bagwi kok sarai ya. Ang sai phaijak. Ang aro ang proof phaina nangya. Ano hamjaknai bo tongo, chaya sanai bo tongo. Oro 100 jona ni bisingo sabo ano hamjak, sabo ano hamjakya mang sana thangya. Eben ang oro o je norok je tabuk viral wngwi tonglaimani amono tei ang sana bo thangya. Norok je salaimani twisa ang phaio. Miya ni siming nugwi tongo, joto kwi tongo, ta kori. Tiprasa dopha khoroknwi, khoroksa khoroknwi bai wngya, jotto bai se Tiprasa dopha. Ani Tiprasa dophani bagwi je langma rwlangnai, thwi bai rwlangnai, bo se ani bagwi real hero. Not only one person, two person. Je ani Tiprasani bagwi khaklabo guli chanai. Bo se ani real hero. Bono se ang real hero hinwi mani o ang. Je Tiprasa dophani bagwi bwtharjaknai, bo se ani bagwi real hero. Faltu kok sai tong. Bwskango malaila kok sai tongmano nwng ang bai. Jar jar personal ni matter amo. Amo bai ano ta sadi. Ang tini bo ani stand clear. Je borok ani dophani bagwi samung khlainai thwi rwnai. Tapon chwng yogwi manya kho. Bo se ani bagwi real hero. Bo se ani bagwi real hero. Norok jesphano sai tongdi, amoni yagulo. Ang amo ang buino sana thangya. Norok ni nojoro tamo samno nuk nukya ya. But norok sama bai Tiprasa ni wng thangya. Koijon Tiprasa smartphone twinai tong? Amo bo chwng totho tongo. Saimankha? Amo bo oko, oko oi tongo. Hingke omo hai je kok haino sanai rok, norok bo o Jacob Debbarma official o ani YouTube channel o thangnai di, onek no. Waisuisu, ang bwkha baya, are, puila ang saka bole, dil patthar ban chuka hai. Borok to je pohor song je ka kabwi Facebook ka kabmani, ba je kunu jaga ka kabwi video khlaimani, borok hoito kwtal. Abo kisa kheno bwkha dukhu nangjago. Abo khe lukurokni bwskango phaio, kap phaio, hwnkhe lukurokbo emotion nangwi thango. Hwnkhe a jagano o short movie khlainai Tiprasa actor actress rokno poito chubaya video khainai mano hwnwi norok khlaiya diba? Borokno khe hamya saya da? Last page o Songkor, Mwnai Songkor song. Ha? Mwnai Songkor song borokni bodolok jotono content creator rok, actor actress rok chuba kha bwlasa. Borokno jora rwdi. Tabukno nango hwnkhe tabukno rang rwnai hai da? Borokni khe jora kwrwi. Bini bo bihik bwsa tongo. Norokni amo tamo khlai? Ha? Norokni amo tamo khlai? Buino jobordosti. Jesano phano mung hamya nosto khlainani mang chaitok laio. Bono se wngwi kwlaio. O amo borokni mas kaisa romwi omo hai tongmung. Are norok hamjakma rwkhe se hamjakma mana ble. Hasa hamjakya norok. Walai rwna mang se nai tongo. Nang nungya khe swnam lai sinai. Nang nungya khe kwlai sinai. O je samung khai tongnai rokno sudi se norokno, borokno tini je viral wngwi tongmani je o kwlai, o kwrwi tonmani norokno khlaio hai se. Bui khlaiya. Norokno khlai rw, je amo hai kok eknai rok, kok teknai rok. Joto borok omo hai khe phai sabai glak. Ang sapaio. Bongni khe bihik bwsa kwrwi de pho. Ani bo bihik bwsa tongo, ani bo family tongo. Sabni khe kwrwi tongsa. Baksa content creator to kuno ya nogo asuk tirwi sapung biyang office o phano thang phaikha, je kuno wngkha, kuno samung kwrwi buini video thepa twrwi no a kokno no omo hai sini sapai sinai, giyan rwphai sinai, giyan daphai sinai. Ha, amo hai khe giyan rwphai sinai. Mankha khe niji khlai phunukla, nijini content video kari di. Khlai phunuk di. Norok tam maya ba? Ang tabuk muitu tongkho Tiprasani bagwi. Ani roni staff nok sokchajakmani ang tini poito justice manya bla. Ha? Koktwma thumna thang tini. A kok rok nang phai sawi ka kap phaikha. Balok thangkha mo 5-6 bosor kai thangkha. Justice manya. Tiprasa thwi kutungma last beso wngkha hwnkhe ei nwng no chaya khlai hwnwi hinjago. Nok poito sokchajakha. Amo haino bar bar sereno. Treatment chaya khlaiwi bwthari khika chwrai khoroksa no ya khoroknwi khoroktam no amono twi coverage khaima bai se. Chuwak nwng phaiwi Diwali ni dino baji sogwi nogo hor rwi sokse khika mungsa marak liya muitu tongbai khuna Kheda Sora ni patimung Kheda Sora. Saimankha ang to joto ani bosongno hamjago. Tuma Riyang, Jamatia, tuma Kaipeng, Molsom, Rupini, ha, Debbarma, Murasing, chwng jotono thansa hinwi se ang to omo hai mangse kok piro. Tini norok ano buini twi se norok omo hai khe kok sao. Ha? Norok tini omo hai khe norok omo hai kok sao. Oro kwbang kukno tongo. Kono saya, all mote hingka hingke amo haino. Norok je sanaino sadi, je wngnaino wngdi, amo norok better. Ano aro ta tudi. Aro ta tudi. Ani mungno aro ta nadi, ang amo ani dora kwrwi ani kunu ya. Ani mungno aro use ta khaidi. Aro ang kunu involve bo kwrwi kunu ya. Norok swngna hwnkhe Sanjanani buma, bupha, borokni tei Pohor, tei Bishal hwnjaknaino, hwnkhe tei Dinesh, borokno swngdi. Ano ya. Norok ano ta swngdi. Ani bumung ta nadi faltu khlai. Norok ani bumung ta nadi. Ani samung ang khlai tongo. Ani samung teibo ang khlai thangjaknai tongkho. Aswk ya kho. Ani samungni mari norok nuda nuk nukya. Je nuknai borok nugwi tongo. Norok omo hai khe ani mungno use ta khaidi, hamya tangdi ang bui hai sabo sapaiya, ang kok phaiwi bo kok phai glak, kunu ya. Sympathy nanai rokno bo norokni amo chaya. Norok amo chaya. Kunu ya mo, चार दिन का चांदनी, उसके बाद रात ही रात है। Omono salnwi saltamni yagulo kebo saya chup tongkha hwnkhe jotono pogwi thangnai. Amo ang clear cut. O je ano swi musuk hwnaino borokno ano kaisa hamjagwino khulumkhu wngo. Amo buini chugli bai salaio. Amo borokno bui bad message rwi tong, hamya message rwi tongmani bagwi se. Ang saimano, norok, ang norokni comment ni history record bo nai naio. Bo bo news o bo bo kokna norok chajaya. Because Bangladeshi dalal, illegal immigrants ni dalal, norok illegal immigrants ni dalal. Next time o norokni bagwi koktwma phaikhe illegal immigrants ni dalal hinwi se phainai khe se. Dophani bagwi ya norok. Tamo khe je dophani bagwi chirigwi kok sanai, bono mane hanang pinang khlai da, tola khiklai mano, hai wngwi mano hinwi no. Alada. Haisi. Buino jespono map tul khaidi, pali pathor sudi. Amo alada borok jar jar personal matter, abar je omo hai khe somaj sebok khai tongnai social activist rokno bo ang koyo, norok jibono norokni account use ta khaidi. Jekuno no chubachu thana hwnkhe ang request khaio, norokni account use ta khaidi. Norokni account use khlai khe hwnkhe amo chaya wngnai. Jodi account use khlai khe hwnkhe norok per day update rwdi, pura total rwdi ko sinda sa hapta chwng bongni nukhungni thani o chwng aswk chubachu yapharwi rwkha hinwi rwdi. Omo ani kaisa koimung tongnai paithago. Paithago se norok je chubachu sannai rok, norokni account o jibono ta nadi. Je kuno phano chubachu laithu. Hai khe bo je offline chubachu khainai rok to boni to donation box tongo. Borok bong nogo thangwi se rang goni rwlaio. Amo alada matter. Je online nanai rok, je omo hai khe chubachu khainai rok, je rugi tongnai, borok nukhungni no QR code rwdi, account number rwdi, amo hai kheno ukudi nijini personal ni ta rwdi. Je omo hai khe social activist khai tongnai rokni bagwi rok. Ar norokni bagwi ang jephru phano bwskango tongo, tiyar tongo. Ang kokno kebono omo hai saya, ano call ta khaidi, ano tangdi. Always no ang lukuni bagwi norok ano phone khlai manya wngkha khe WhatsApp o kwrwngdi. WhatsApp o le ang anyhow jora kwdwkmani yagulo phano ang norok bai kwrwngnai. Abagwi ang aswkno mwthakba ang oro walainani phaiya, kebono walaiya, but ang jotoni sai hamjakmani hwnkha khe ani real hero hwnkhe ani je dophani bagwi choba rwi thangnai, khaklabo guli chanai borokni tabuk bo smriti chini Tiprasa dophani hamari. Norok omo hai du takeka baksa content creator, norok chini dophani leaders rokno siniya, appreciate khaimano, social activist hamjagwi mano, but dophani leaders no tola khiklai kok ta sadi. Bui chup tong phano ang chop tong glak. Dophani leaders ni juggo achukthai no alada jagao ang clear warn rwo. A jagao jesphano nangtho ano swi phano wngtho. Ani bagwi real hero, ani dophani bagwi thwi rwnai rokni bagwi siya. Ani dophani bagwi thwi rwnai rokni bagwi se bo se ani real hero. Bui oro kwbang kokno sai tong phainai. Abagwi no ang aro bar bar sao, o je chubachu khai tongnai rok borok okoni ya. O je content creator rokno se sao. O khebo koyek jona tongo, kwbang kokno activities borokni nukjagwi mankha, borok illegal immigrants, Bangladeshi rokni dalal samung khainani chengkha. Borokni ego ni karon twi, ego, just ego, amoni proof bo rwnai jorao. Mwnwi phano tongdi, yo yokno ba social media o Kokhono yokya. Kokhono yokya, ang sai rwano. Kokhono yokya, ang oro mung bo naya, ang o comment rwphai tongo, ang sini tongo. Mung bo yoklak, norok illegal immigrants ni dalal khlai tongo. Chini real Indian rokno chwng support khaio, illegal immigrants no chwng support khlai manya. Illegal immigrants ni ang mung bo nana thangya, sabo. Okay? Hingke abagwi next time o je omai sanai, borok illegal immigrants ni dalal, bono ang chini to babai narak tono, nini thani bwswk tong, tamo tongya, chwng jotono report narak tongo, jora somoyo koknai. Je amo hai tini samung khai tongnai rokni bagwi already no sapta kaisa swkang 10-12 din se kai tongkha. Borokni jonom kundili rutugwi karijaknai hai se, jonom kundili rutukjak tongo tabuk. Ang nono oro ang sai tongo clear cut. Ang kok kotor bo sana thangya, ageno sai rwkha, ang buini se tola o ya, buini se saka o ya, ang middle o se tongo ang. Norok jeswk sai tongnai. Hingke ani mung hamya ta karidi. Ang Tiprasa ni bagwi sai sai ani bwthwi Tiprasa ni bagwi o bui hamjakmani swk, bon se ang teibo hamjago. Ang tatal hamjakmung ya. Ang kubui si. Abagwi ang already no ani life no ang sacrifice khai khika, ani career no ang sacrifice khaika, bui ang haiya. Abagwi ang oro kok kotor bo hwnwi saya amno. Ang uansuk babiwi no, uko. Ani naharmung aswkno ani dopha tola kwlwgwi tongmani, ani dopha no ang bahai khe sosai twi phai manai. Ani society derawi tongkha ang obviously 1000 times ang ma sanai. Ani society o derarwi tongkha hwnkhe, a jaga Tiprasa wng mano, jesphano wng mano, sango pango phano wng mano. Ang ma sanai, saya tongmangla. So, first, dophani bagwi je langma rwnai, rwi thangjak borokni mung Smriti no tola khiklaina ta naidi. Amo norokni si chaya content creator rokni. Omo hai norokni je uansukmani norok jeswk sai tongni, baksa chwrai rok umor kasuya phano tongmano, uansukmaya phano tongmano, borokni uansukma taisa forward o phai. Okra borok rok twtwi jodi amo hai sakha hwnkhe chaya. Okay, okra rok hwnkhe amo hai khe samani chaya. So, jar jar jaga jotono thik tongo, kebono sikok mankha hwnwi bo ang sapaio ko. Je norokni kolijano bo ang haikhe naharwi khagwi twi phaiya ko. Okay? Haikhe joto ano je o dipor jora, tini kok tisal, Sunday ni dino, kothu, je ano logi rwnai rokno belai kheno khabai khukbai hambai jotono. Even je norok kok sai tongmani, ano je kok sai tongmani TTAADC ni twi, amo hai no ang kwbang kukno sajak, ang kwbang kukno khlaijak, norok amo ano aro bo ingit ta khai. Ang aswkno sao. Tei amoni twino norok tini omo hai khe ano phai kok sapai. Ben norokni rights, norok sadi, video swnamdi, norokni norok je khlai. Je content creator rokno ang omo se sao. Norok jobless wngwi tongkha, nokni kwrwi hwnkhe kaham kaham content karidi, kaham kaham khlaidi, kaham kaham topic khlaidi. Kokborok bai khlaimani sai Hindi bai khaidi, English bai khaidi. Chwng teibo viewership kwbang manai, norokni earnings kwbang manai. Ang o kokno sao. Ang amono se ang norokno jephuru phano ang direction rwo. O buini twi chakni chanani bagwi, ani mwkhangno hamya khlainani bagwi, o boni mwkhangno hamya khainani bagwi ta phai. Abar tei kaisa kok, chwng je kok sao sao news swnamo, evidence sara swnamya. Amo muitu narak. Hwnkhe norok jeno support khainai khaidi, amo norokni rights, norokni matters, ang aswk kok sana thangliya. Hwnkhe last o ang konikha. Hwnkhe je ano rwnai Jasmine Debbarma, nono bo same to you. Bahai norok kha khayo kaham no tongmaina. Ani bwkhao kaisa dukho tongo chini Tiprasa rok sport ni bagwi bwskango audi, bwskangni Commonwealth Game rogo chance manwi chwngbo gold medal rok manano Tiprasa ni hwnwi Tripura haste ni hwnwi chwng khakla buwi chwng sai manani wngthu ang omo narago chini youths rokno je Gen Z tei bwskangni Alpha borokno bo ang omono je nai tongnai rokno sport no twi gwdalwi tongdi, sport no twi bo chwng career kaham khe khaimano, je borokni business minded borok business twi phuardi, even je borok social media no twi, YouTube, Facebook, Insta no twi borokni permanent job khlaina muchung khe borokni bagwi training nawi kaham khe khlaidi, belai no kaham. Amo hai rok hwnkha khe. Ye? Abagwi bwskango omo 1 month swkangno ang saka, illegal immigrants, Bangladeshi ni dalal baksa, puila chini actor actress rokno target rwui hamya hamya video swnamkha, last page o khe bubagrano bo hamya salaikha, last page o khe guro pakugwi buino saka, o last o khe ang saya phano se ani oro kwpal oro rijak, ano agin sing naisili tongo borok amo, agin singno. Tamo khe Tiprasa rok borokni kok khnaya. Tiprasa rok borokni kok khnaya. Abogwi borok jolijagwi omo hai kok sao. Illegal immigrants, Bangladeshi ni dalal rok. Khulumkha jotono khabai khukbai belaino.